Sangrongsalo Maharanipur Constituency ni Purba Laxmipur Amchaio khlaijakha Kaisa distribution Panda Apandani Bisingtwi Dalbidal Bodol Yakrwi Nukhung Khungnwi ni 5 voters Romkha Tipra Motha Bodol ni Bana Yapharwi Lamjaksogwi Naharkha DWF ni GS eba Spokesperson Gita Debbarma Asale Pandani Bisingtwi Amchaio khlaijakha khotong aba haike Pandani Bisingtwi khotong manmabai Amchaio bisingo nukjakha khatongmung aboni logelekona asalo Dalbidal romnarokni bisingo nukjakha khatongmung aboni yagolona asale Panda koksaka DWF ni GS eba Spokesperson Gita Debbarma Kokte haji ini yang atak Bodol ko din romai ini Ancholik party khlaijakha da bikro bina ikat ini kaise phunuma nangwa rakha haji onek bosor age Chini Ancholik party khlai botongmani abo naikat botini phunuma no khatung jage bo tei Chini Devanando Ronos sengkai BJP ni da Bikram kai IPF ni baru dui family pas buta ini Tipra Mothani family o hapaika jeng Borok no khabai khubbai Lamjaksogwi Naharkha Borokni bipod apod je kono problem so jeng bachanai Borokni bagi Borok jehetu Chini family o tabu hapka he habya kono entire Tipra san bagi no Tipra Motha to samuklai jong chen bobagran dagi mungbai dek dini Borokni enjoying program oba arrange khlaika Chini Purba Laxmipur bisini Chini bisi chairman Borok gnang notom Debbarma belakano active bo jagao jotono tuiduni tongo ko jaga kutung bang ni Panda bo tongo te o jaga haino chokwaja Chini takuk sama bo haino elakani ni belakano ko active boro tongo Chini Bijoy tongo kai Bijoy ang mathaka notom Bijoy boro jotono tongbayu boro ni tuiduma bo intini o jaga program kha Gajeng Fatani Paiso Pago Jaga Chini Mohendro Tabu Chini Gorov Debbarma Mohendro Debbarma Subjonal Chairman BK Molsom TWF ni Central Team Bishakha Shibani West District ni District Secretary Naisha Mari Teo Jaga Joto Ani Khajani Rangtani Baikoto Songa Kosong Bebak Tongbayu Gajoto Nono Belekana Hambai Jengbo Bagrani Kogno Pirman Laimani Maharanipur ni Chini Khorang